Malawi Today. Munkhani yathu yoyamba boma lati ulendo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah kupita mdziko la United Kingdom ugwiritsa ntchito ndalama zokwana 164 million kwacha. Izi ndi malingana ndi kalata imene woyankhulira boma Shadrack Namalumba alemba. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi Shadrack Namalumba omwe amayankhulira boma, ulendowu umayenera kugwiritsa ntchito ndalama yokwana pafupifupi 299 million kwacha, koma kamba ka mavuto azachuma mdziko muno komanso ndondomeko za boma zothandizira kubwezeretsa chumachi mchimake, ndalama za ulendowu azichepetsa. Mkuyankhula kwawo mu pologalamu ya Kulinji lachitatu, Namalumba ati anthu asanu omwe aperekeze a Jane Ansah pa ulendowu adzakhala mipando yochipitsitsa mu ndegemo. Namalumba ati ulendowu ndi wovomerezeka malamulo a dziko lino, koma sadaulule zokhudza mayina a anthu amene akupita nawo pa ulendowu. Vice President adafirira a President kuti akufuna apite kunja, ndipo a President adapanga authorize ndizoona, ndipo popanga authorize ipo pamalino anthu opita kumeneko ndi 5, maliro ake ndi 5. Kuti 5 akuchokera pa 5 akuchokeranso malamulo amene amayendetsa nkhani za ku President, timati President salaries and benefits. Apa Namalumba ati akuganizira kuti anthu ena andale ndiwo akhala akufalitsa nkhani zabodza zokhudza ulendo wa Jane Ansah pofuna kungoyipitsa mbiri ya boma la DPP. Koma apo yankhulapo mkulu wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC Michael Kaiyadza apempha boma kumafotokozera poyera za zochitika mdziko osadikira kuti anthu ayankhule kapena kulipempha kutero. Pamela kujira mfuao atamea aliboma wakadilo kwa alijira mfuao mwaganizila amaoni mwaganizila mavuto amene zimulatu zikulusangu patalipano ifo naye mkulu wa bunge la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDET Sylvester Namiwa wagwirizana ndi zimene anena Kaiyadza, koma wapempha Malawi kuti asamaone nkhope podzudzula zochitika mdziko. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah akuyembekezeka kudzabwereranso mdziko muno kuchokera ku United Kingdom pa 10 January chaka chammawa. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lasunga kaye chigamulo chake pa pempho la belo lomwe mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimundo Banda akufuna. Oweruza milandu Anzondi Mvula anamva za pempho la belo lachitatu ndipo atamva mfundo zochokera ku mbali ya oyimbidwa mlandu komanso mbali ya boma wati chigamulo apirikabe. Polankhula atatha kumva mlandu loya wa chitetezo Khwima Nchiza anati makamaka wa Chimundo Khwima Nchiza anati apempha khoti kuti litulutse Chimundo Banda pa belo. Loli khoti limamva pempho la Chimundo Banda loti awatulutse ukwadikira kuti apange chaji olo azenge mlandu umene akuganizira. Mbali ya boma amanena kuti asatulutsidwe chifukwa kuti akhoza kukasokoneza mboni, koma amene taonera boma wasanabweretse umboni wina wonse kuti zimenezo zikhoza kuchitika amene akunenera. Loya wa boma dziko ndi anthu Malonda adatsimikiza kuti khoti lamva mfundo zochokera ku mbali zonse ziwiri ndipo lakhazikitsa kuti lizapereka chisankho chake mtsogolomo. Ife aboma tikuona kuti Honorable Chimundo Banda ndi munthu wokuti potengera mphamvu zawo kunjaku atha kusokoneza umboni wa boma, choncho tikuona kuti ndikosayenera kuti atuluke pa belo. Ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Nzimba yati yakwanitsa kupeza ndalama zodusa 40 million kwacha kuchokera ku nthambi yomwe anthu amalipira akagwiritsa ntchito zipatala za boma. Mkulu wa ofesi Wamaka Msopole ndi omwe anayankhula izi pa mgomo yomwe anakonzera kugwira ntchito ku ofesi. Feston Malekezo waza ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Msopole anati izi zachitika kamba kuti anakuza ntchito zimene amapereka makamaka kumbali kumene anthu amalipira. Iwo anati ofesi yawo yayesetsanso mchakachi kuonetsa kuti ntchito za umoyo zapita patsogolo pomwe mwachitsanzo kuti amanga chipatala chatsopano kumadise ku Mzimba. Kuyang'ana chitsogolo, Msopole anati iwo akufunanso kukonza zipatala zina ndi kumanga zina zatsopano mchaka chimene chikubwerachi. Department yathu ya optional paying services tinaikulisa, so taikulisa komanso taona kuti kwayambano kubwera anthu ochulukirapo. Tikayerekeza
kuona kuyamba April kuzafika mwezi uno kumeneko ndikoti kwabwera anthu ochuluka kwambiri, ndipo tikukhulupirira kuti mchaka cha 2026 anthu akhalanso ochuluka kwambiri kuposa mwina chaka cha 2025. kafukufuku akuonesa kuti kumpoto kwa boma la Mzimba kula anthu opitirira 590,000 amene amatumikiridwa ndi zipatala zokwana 26 za boma. Mmodzi mwa anthu amene analandira mphoto pa tsikuli mayi Edraida Nyemba amene ndi namwino wa malingaliro aungwiro anati mphotoyi yabwera kamba kuti iye ndikuzipereka komanso ndolimbikira. Chisisi kwambiri chinali kudzipereka pogwira ntchito. Ndimatha kugwira ntchito nthawi iliyonse yomwe munthu akundifuna, kaya ndi usiku, kaya ndi masana, kaya ndi mkati ma weekend, Saturday Sunday. Matha kugwira ndithu ntchito ngakhale during the weekend sitimatha kugwira ntchito Saturday Sunday, koma ndimatha kugwira kudzera online. Kumpoto kwa boma la Mzimba ndondomeko yoti awo amene akufuna azilipira mzipatala zawo inayambika mu August chaka cha 2024 koma inagwira bwino msewu mwezi wa April chaka cha 2025 makamaka pa chipatala cha Mzuzu Urban. Mwambo unathandizidwa ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizirapo NPS komanso United Civil Servants Sacco. Makansala ena ku Mzuzu auza boma kuti liyimitse kayi ntchito yogawa chimanga mu mzindawu chifukwa choti anthu omwe akulandira ndi ochepa kwambiri. Makansala awa ati chaka chatha mawanja omwe analandira thandizoli anali oposa 12,000 koma chiwerengerochi chatsika kufika pa 1,000. Nayinso Feston Malekezo ndi ripoti lina limene wawerenga Chimwemwe Maseko. Kansala wa dera la kummawa wa Zolozolo Hiwet Nkandawire anati mawanja okwana 75 okha ndi omwe awayerekeza kuti alandire nawo chimangachi kuchoka pa mawanja 1,200 omwe analandira chaka chatha. Nkandawire anadandaula ndi kutsika kwa nambalayi pona kuti chaka chatha anthu anakolola chimanga chochulukirapo kusiyana ndi chaka chino, zomwe ati sakumvetsetsa chifukwa chomwe nambala ya anthu omwe akuyenera kulandira chimangachi ayitsitsira. Tini nkhalamba zambiri over 100, tini anthu aulumali omwenso akudusa somwe 30, komanso tini ndi anthu omwe nda azimayi amasiye widows. So osewo akudusa omwenso somwe 200 500. Now tingoteka pano 75 kuti tialembe ngati zimakanika titi chaka chatha tikugawa nyumba 1,200 my ward komabe anthu ena amadandaulabe ndikuti bwanji 75. Kansala wina Isaac Chawinga wochokera ku dera la kummawa kwa Zolozolo anati wakumana kale ndi mafumu ku derali ndipo agwirizana zoti asalandire kayi chimangachi. Nabageni mafumu kena kwa anthu amu community ine mwanga munakumana ndi anthu amu community komanso mafumu anakana komanso anzanga wakuti waviwedna iso anapanganso chimozimozi. Fomu ya mzinda wa Mzuzu achiyembekezo Moses ali konsolo ya mzindawu iyitanitsa mkumano wa dzidzidzi kuti akambirane za nkhaniyi. Poyankhapo pa madandaulowa ofalitsa nkhani ku bungwe la Dodma Achipiro Khamula anadandaula ndi chiganizo choyimitsa kugawa chimangachi ponena kuti makhansalawa akanatha kupereka madandaulo awo kudzera ku konsolo. Ndondomeko yogawa chimanga kwa anthu ya mchaka cha 2024-2025 manja okwana 12,661 ochokera mu Mzuzu anapindula nawo kuchoka pa gawo la ndalama zokwana 5.7 miliyoni kwacha zomwe anazika padera kuti zithandizire anthu omwe analibe chakudya m'dziko muno. Ndondomeko yothandiza anthu ndi chimanga ya chaka chino yomwe inayamba mu Oktoba 2025 izatha mu mwezi wa Machi mchaka cha 2026 ndipo ikuyenera kupindulira anthu oposa 4 miliyoni m'dziko muno. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman yati konsolo ya mzindawo itseka business zimene eni yake akulephera kupereka misonkho ku konsoloyi. A Osman auza atolankhani lachitatu kuti konsoloyi ili ndi ngongole pafupifupi 8 billion kwacha imene ochita malonda ena sanapereke ngati misonkho chaka chino. Zambiri mu ripoti ili la Daniel Zimba. Malinga ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman, konsoloyi iyamba kutseka ntchito za malonda pofuna kutolera ndalama pafupifupi 8 billion kwacha ya misonkho imene ochita malondawa sakuperekabe. Iwo ati konsoloyi ikuzindikira kuti pali ochita malonda wena amene akumachita zachinyengo komanso akubisala kumbuyo kwa anthu andale pa nkhani ya misonkho, komati iwo salola kuti izi zipitirire kuchitika mu mzindawu. Kwa hiyo
omwe akuona ngati zocheza chifukwa alipo anthu ena ache amadalira anthu andani kuti awateteza. Izi tikupanga izi siza DPP, UTM, MCP, kazipani zonse ka afford ife tikugwira ntchito andi anthu onse omwe atayelekeze kubwera ndi zina la chipani ndi ayalusa ndi ayikapambala mbanda dziko lonse lidziwa paka president iso adziwa ngakhale nduna zomwe zitalowerere ntchito imeneyi ndunazo kandi MP kandi ndani ngati amapanga business alipire ndalama za business. Osman ati konsoloyi ili ndi zinthu zambiri zofunikira ndalama monga misika, misewu yowonongeka komanso kuchepa kwa zipangizo za magetsi m'misewu. Choncho ati iwo aonetsetsa kuti ochita malonda onse akupereka misonkho yawo. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani za chuma Marvin Banda walangiza konsoloyi kuti itsatire ndondomeko zokhwima zolimbikitsira ochita malonda kupereka misonkho. Tikamaona kuti pali njira yokuti tingatopanga collect ndalama imeneyi toyenera kuyang'ana kuti kodi ife kutolera siwo perekawo awine hamone chifukwa nthawi zinaso anthu akakhatisa kupanga comply timayenera kuyang'ananso kuti business environment imene akukhala iwowo ndi yotani chifukwa malale ngati akuphinjika ndipo vuta ndipo ndi ochepa amene angafune kulipira msonkho komano zimene zizi kwa anthu amene akuyenera kupereka msonkho sizikulanso zoti ena sunga misonkho chifukwa enaso ofinyika kwambiriwo amakalowa mashopo amakalipira misonkho ndi misonkho imene isu kuti amakhala akunenera. Malinga ndi Banda kupereka misonkho mwadongosolo ndi njira imodzi yothandizira boma kukwaniritsa masomphenya achitukuko Malawi 2063. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV tipitiriza kupatsirani